Mae eisiau rhyw mwy o liw. Oes. Be sy'n feddwl? Sut ti'n teimlo? Dwi'n gweld y côn a dwi'n gweld bus stop, so dwi'n fatha... Wel, Cad, dwi'n teimlo'n hyderus iawn o hwn. Sut ti'n teimlo? Oce, wel, ti'n gwybod, mae gyda fi siancyn ar tîm fi. Ia, oce, ond mae gen i fi gwion. Profiad fi ydyn y lluniau, unig pryd dwi'n sy'n lluniau di un o'i Instagram fi, neu i fatha photoshoots eisiau gerdd y Cymru Theatr yr Urdd. So, bach yn confidence. Mae fi Elin yn mynd i gydweithio rili dda, mynd rili hip, rili cool, a ydyn dwi efo'n ochr rili cool i hefyd, a be arall ti angen i ennill. Ti'n gwybod be, de? Dwi yn eitha hyderus am hyn, achos mae gwion, fel dwi'n dweud, y dda iawn o flaen y camera, dwi'n dda iawn yn tynnu lluniau, a ia, dwi'n meddwl fyddwn ni'n gweithio naw mewn gilydd, sti. Just gyda rhyw... Wy e godweb. Mae yna gogweb, yn cael seg... Dwi'n gwisgo gwyd. Blodyn, o neis. Pan ydych chi'n eitha her? Dwi'n iwsio portrait mode, mae hwnna'n greit. Ia. Waring, cys da ni yn meddwl ti allan i'r bot. Ti'n gwybod beth sy'n eithaf fel hyn? Style. Fatha llun album rhyw boy band. Y Beatles. Y Beatles. O, neis. Fi di'r un mewn grŵp ffrindiau fi sy'n bob tro'n tynnu lluniau pawb arall. A'r un peth efo cariad fi. Mae hi dda, neu di jyst tynnu loads o lluniau na fi, a dwi'n dda iawn. So mae camera rôl fi jyst llawn lluniau o pobl eraill. Pryd dwi wedi bod yn neud dda, so... Respect. Oh my gosh, dwi'n gallu gweld fel... Mae fatha reflection o dod o'r plot. Dwi'n gweld y côn a dwi'n gweld bus stop, so dwi'n fatha... A we? Dwi'n gwybod. Ia. Bach o edgy na. Ia. O, mae'na bryfu. O, da. It's what we do for beauty. Waw. Mae hwnna'n edrych yn amazing. Dwi'n meddwl bod chi angen favourites o hwnna. Wel, yn eitha Instagram a bod, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod chi'ch dweud o ar Instagram. Dwi'n siŵr mae iPhones yn gwneud yn yna. Y pryfu, dod hwnna. O, mae hwnna fatha disgust o'r pryfaid yn yr... Mae hwnna crazy sexy, ydy. Ww. Wel, Cadi, os ti'n gofyn i fi, da ni wedi cael lluniau prydferth iawn. Ti'n gwybod? Diolch i'n models ni. Wel, ia. Diolch, boys. Da iawn chi. Siancyn ddim yn licio terna o gwbl. Tywaith, ni am rhoi lluniau gorau fi a Siancyn ar y sgrin nawr, a lluniau gorau gwion a Elin ar y sgrin. Ond y cwestiwn nawr yw, llun pwy yw'r gorau? Ti'n gwybod beth, dwi'n meddwl fydd hynna fyny i'r gwylwyr. Ie, gadwch ni wybod yn y sylwadau llun pwy chi'n meddwl sy'n cyfleu prydferthwch orau. Ie, a tra ydych chi yna, peidiwch chi ag anhofio i danysgrifio i PopT. O, i hoffi'r fideo yma. A gliciwch y glwch bach notification na, please. Sgwylch ddo. Ond tan fideos nesaf, ta-ra!